Seramentu di dump ta un otro sprookje i ken ta bai paga pa esaki? Dia 31 di desèmber 2022, ku un tremendo show a pone un hèki pa mustra ku hasi komo si fuera ku e dump na Parkitobos a sera por kompleto. Nos tur sa ku esaki no ta e realidat. Dikon? Ainda e porkeria di incinerator chikitu de bes en kuando ta den operashon, e medical waste ketu bai ta subi riba e dump i e kadavernan ketu bai tambe ta subi riba e dump di Parkitobos. A kambia unda mester tira desperdicio, by the way sin un MB manera ley ta prescribi na 2005. Loke ta straña nos i ta hopi pekuliar ta e echo ku a ser dump na Parkito Bos, Seru Te, pero ta laga esun na Seru Teishi habrí, ku ta ni 500 meter pariba di esun eksistente. Pero ta keda boka será riba e echo ku e dump aki na Seru Teishi ta produsí desde un prinsipio un soporta un holor insoportabel i ta sumamente tóksiko. Dikon tur hende ta keda ketu riba esaki? Acaso e holor aki no ta malo pa e salud di pa habitantenan? Of esey no ta debe verdem mas? Loke si ta un fe un un hecho, te prijsnan a subi caba sin misericordia. Djis pa ilustra, nos ke pone un par di ehempel pa duna ki prijs ta worde cobra actualmente. E realidad ta e green energy, dus e green waste, dus e mata ku kos di di matanan grandi a subi for di 18 florin pa ton te na 128 florin ku 40 sènt pa ton. Si bo ta hasi esaki mas ku un siman. Simplemente tambe e prijs di pa rosa tereno tambe a oumentá, un oumento di mas di 700%. Ora bo bai depositá e prijs di mix e bulk waste a subi di 60 florin pa ton te na 192 florin ku 60 sènt pa ton, un oumento di 310%. Ya kaba nos a mira e kompanianan ku ta hür baki di sushi sa animal ya no ta hasié pasobra nan mester kalkul'é ainda, konosé un oumento drástiko. Si tabata kobra 250 florin, awor ta kobra 650 florin pa un baki di 20 ton. Ku otro palabra, si bo kohe e 655 aki ta un kuart di so, un kuart di dje so ta keda pa e kompania. E resto ta pa e kompania ku ta prosesá i BBO. Di e un kuart aki, e kompania aki mester paga su trahadornan, Sekemen ku de facto praktikamente e traha nan ta trahando pa e kompania ku ta tuma e sushi ku al final ta tin komo konsekuensia ku e kompanianan aki dieseis lo bai sera nan porta.